Tamo pred Okraku. Tamo ćeš mi obisti Tita. Josipa! Jebeš ti mene, jebeš! Nisi nikog drugog ima danas nego mene. Oni svi mogu zajedno ići lipo s vragom što dalje od njega. Što dalje? Branko, ja samo razumijem... A razumiš ti, moj? Pa sam ti rekao da ne diraš ništa, jebamo, pas mater. A omaklo mi se čača. Ti razumi da si škrtav čovjek i amen! Amen!